Indonesia punya banyak kota yang dihuni berbagai suku dan budaya. Sibolga adalah salah satunya. Kota kecil yang berada di pesisir barat Pulau Sumatera ini terletak di tepian Teluk Tapian Nauli. Walaupun luasnya hanya sekitar 10,77 km persegi, Sibolga dikenal dengan julukan Negeri Berbilang Kaum. Sebutan ini menggambarkan kehidupan masyarakatnya yang beragam. Di kota ini terdapat berbagai etnis, di antaranya Batak Toba, Batak Pesisir, Mandailing, Angkola, Minangkabau, Jawa, Nias, Melayu, Tionghoa, Bugis, Aceh, hingga India. Meski berasal dari latar belakang yang berbeda, kehidupan masyarakat Sibolga berjalan berdampingan. Dalam pergaulan sehari-hari, banyak warga menggunakan bahasa Baiko, yaitu bahasa pesisir yang berkembang dari pertemuan bahasa Minangkabau dengan pengaruh dialek Batak dan budaya pesisir. Jika menelusuri ke masa lalu, keberagaman ini tidak muncul begitu saja. Akar sejarah kota ini bahkan dapat ditelusuri hingga awal tahun 1700-an. Ketika kawasan Teluk Tapian Nauli mulai ramai oleh aktivitas perdagangan. Pada masa itu, terdapat sebuah bandar kecil di Pulau Poncan Ketek yang berkembang dari aktivitas perdagangan para perantau, termasuk pedagang Minangkabau. Bandar ini dipimpin oleh seorang tokoh yang dikenal sebagai Datuk Itam dengan gelar Datuk Bandar. Seiring waktu, aktivitas perdagangan semakin ramai dan menarik banyak pendatang dari berbagai daerah. Namun karena Pulau Poncan Ketek dianggap kurang memungkinkan untuk berkembang, pada tahun 1841, pemerintah kolonial Belanda membangun bandar baru di lokasi Sibolga sekarang. Perpindahan ini membuat kehidupan perlahan berpusat di daratan. Masyarakat dari Poncan Ketek kemudian menetap di wilayah yang kini dikenal sebagai Pasar Belakang, yang saat itu berkembang menjadi pusat aktivitas perdagangan. Pada saat yang sama, masyarakat Batak dari Silindung juga telah lama datang ke pesisir untuk berdagang hasil alam. Dari pertemuan para pedagang inilah, berbagai budaya mulai saling berinteraksi. Salah satu kisah yang sering diceritakan adalah ketika Tuanku Dorong Hutagalung menikah dengan putri dari keturunan Datuk Itam. Dari hubungan inilah muncul perpaduan adat Batak dan Minangkabau, yang kemudian dikenal sebagai adat Sumando. Selain dikenal karena keberagamannya, masyarakat Sibolga juga memiliki tradisi kebersamaan yang kuat. Salah satunya adalah Markobas, yaitu kebiasaan gotong royong yang dilakukan tanpa memandang perbedaan suku, agama, maupun latar belakang. Beranjak dari kehidupan sosial, kekayaan budaya Sibolga juga terasa dalam kuliner. Letaknya yang dekat dengan laut membuat banyak hidangan khas di kota ini berbahan dasar ikan segar dan hasil laut. Salah satu yang cukup dikenal adalah ikan panggang geleng, yaitu ikan kembung yang dagingnya dicampur bumbu dan kentang lalu dimasukkan kembali ke dalam perut ikan sebelum dipanggang. Ada pula panggang pacak, ikan bakar yang ditepuk dengan bumbu rempah dan parutan kelapa menggunakan batang serai sehingga menghasilkan aroma yang khas. Untuk acara adat, masyarakat sering menyajikan nasi tue, ketan manis yang menjadi simbol rasa syukur. Dan bagi banyak pengunjung, sambal teri Sibolga juga menjadi salah satu oleh-oleh yang cukup terkenal karena rasanya yang renyah dan gurih. Seiring perjalanan waktu, berbagai budaya yang datang ke pesisir ini kemudian tumbuh berdampingan dalam kehidupan masyarakatnya. Dari proses itulah Sibolga dikenal sebagai Negeri Berbilang Kaum, sebuah kota pesisir yang memperlihatkan bagaimana keberagaman hidup dalam keseharian warganya.